Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, le chi teˇ hk'aˇ awˬ chi มหาวิทยาลัยพายัพ le Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yoˬ laˇ. Liꞈ hpu iˉ kuiˬ le แม่กวรินทร์ k'oˆ ve le. Chi le oˇ htaˇ ngaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ toˆ a ve mehˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ heuˆ daꞈ ve le bon yehˬ chi a. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon choˬ kaꞈ liꞈ hiˉ peuˬ a ve le. Hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ toˆ a ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ suhˆ cehˬ lonˉ chi ve awˬ hawˉ le ngaˬ huiˉ ma awˬ ha htawnˍ a ve naˉ, awˬ ha htawnˍ kuiˬ te a ve le oˇ htaˇ le. Chi teˇ hkui paˍ e awˬ lawn mehˬ le, paˍ e awˬ lawn le chi le. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ gaˬ naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon suhˆ cehˬ chi laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le, laiˉ chi hk'awꞈ. Ceˇ maˬ taˍ chehˇ la htaˇ kaꞈ chi hk'e le cawˬ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o suhˆ cehˬ paˍ e ve law le, yaꞈ nyi ceˇ maˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh, chi le oˇ htaˇ ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ htaˇ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ ha htawnˍ a ve le, laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yehˬ chi bon yehˬ chi le Liꞈ hpu cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพายัพ แม่กวรินทร์ k'oˆ ve le chi le, suhˆ cehˬ lonˉ paˍ e ve choˬ nyi nyi sheˍ. Suhˆ cehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve paˍ e ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yaꞈ nyi. Maꞈ kehˉ cehˬ law le, maꞈ kehˉ cehˬ lonˉ le, paˍ e ve le a. Laiˉ awˬ ha hk'awꞈ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ naˍ maˇ suhˍ le, awˬ cehˬ nyi nyi k'o uiˍ jaˇ le. Awˬ ha hk'awꞈ gaˬ ve le suhˆ cehˬ lonˉ chi le. Oˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ ti yoˬ le oˇ htaˇ. Peuˬ laˇ ve 17 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ. 17 hk'awꞈ. Chi le suhˆ cehˬ lonˉ paˍ e awˬ lawn k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le maˍ laˇ ve le hkui k'ai lo saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi lehˬ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yoˬ le chi nawˬ hui mawˬ a ve le. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ heuˆ daꞈ ve le chi le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพายัพ แม่กวรินทร์ k'oˆ ve le Liꞈ hpu cawˇ yehˬ Htaiˇ saˍ hpa ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon choˬ kaꞈ Liꞈ hpu hiˉ awˬ a ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te a ve yoˬ le. Chi kaꞈ nawˬ hui a maˍ laˇ gaˇ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, yaꞈ nyi ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve jaˇ jaˇ ce. Awˬ ca caˇ la te k'oꞈ e maˇ gaˬ-o mehˍ. Vaˇ suhˍ g'a k'a lo mehˍ le, vaˇ suhˍ kaꞈ. Iˉ kaˆ g'a loꞈ la ve yehˬ hk'aw g'aꞈ. Yehˬ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ la lo mehˍ le yehˬ hk'aw. Oˇ, caˇ la te ve le. Jaˇ mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ laˇ ve. Awˬ hk'aw loꞈ la ve law le. Le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ laˇ ve. Teˇ ceuˬ le le meuˇ baˬ teˇ hk'e teˇ kaꞈ iˉ kaˆ choˬ la le oˇ nyi baˬ. Oˇ nyi le, iˉ kaˆ kaꞈ suh mvuh taˆ law la mehˍ teˇ hk'e teˇ kaꞈ. Oˇ, jaˇ le chi, ngaˬ kanˉ te kuiˬ paˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ laˇ ve, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la law le. Shu hpawˇ vaˇ chehˇ leh kaˇ gaˇ ve, na bawˬ jaˇ. Le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ. Maˇ hpehꞈ taˍ law. เดี๋ยวผมจ่าย เดี๋ยวผมจ่าย ขอโทษนะ พี่เขาบอกเขาจ่ายเอง